May hapon guys. Hala ay naunsa ka ni dire. Nga murag daghan man kay ning tao dire. Hala, nay na disgrasya. Tura, hala patay. Hala. Unsa asay? Sigil dyan. Sigil dyan di babay. Hala! Napay mga motor. Hala, unsa man ni grabe. Gida na ning disgrasya ka di ay. Hala, murag patay gid ang motor. Patay. Patay gid ang... Hala, patay. Kaluoy. Uy, bungkaga sa motor. Uy! Hala. Hala, patay. Kaluoy. Ano to? Uy! Hala, kaluoy. Gitabunan og saging. Hala, uy. Kaluoy. Hala. Usara ka buok? Hala, uy. Kaluoy. Hala, kaluoy. Ato, tart. Uy. Hala, uy. Kaluoy. Ato, uy. Tara. Ay nalang uy, lalag mo na ta. Kaya maraguot akong dughan. Hala, uy, kaluoy. Ato na ya, guys. Uy.